saan nga inkari ni Apo Diyos iti nalaka nga biyag. Easy life. Sana inkari nga awan ti rigat, awan ti problema, okay? Awan iti nadagsen iti biyag. Amuyo, I learn in my life iti manipod iti panamatik kanya Apo Diyos. Daytoy iti naawatak. Narigat. Ayatin nga kakabsat. Anangin baga nga nalaka eh. Hallelujah. Kat adda iti. Kayat ko nga ibingay. Gaputa iti ibingay ko tata. Panagbaligi kadagiti amin nga challenges iti biyag tayo. Kaya tayo ba nga nabaligi? Ta saan ngayon kari ni Apo Diyos iti nalaka nga biyag ng tiinbaga na nga makita kay Biblia. Nga iti amin nga challenges iti biyag tayo. Amin nga problema iti biyag tayo. Amin nga rigat iti biyag tayo. Daytoy ti inkari ni Apo Diyos. Nabaligi tayo. Gapo ken ni Apo Diyos. Dagiti Israelitas from Egypt. Kunani Apo Diyos nga Moses isalakan mo dagiti Israelitas. Manipod iti rigat da ijay Egypt. Gaputa maparparigat da ijay. I heard their prayer. Nangag ko iti kararag dakot mapan kakot isalakan mo. Mapan kayo iti lugar nga inkarik ka na kayo. A land flowing with milk and honey. Umay ayos iti dero ken gatas ken dero. Agasam da jay nga lugar apa iti karayan na ayakot gatas ken dero. Ket nga sa unabak na nga lugar. Nga mamuyo idi nga magapuda ijay Egypt saan nga nalaka. Nagrigat da pay ta saan nga pinalubusan nga dagos ni Pharaoh. Okay. Idi nga pinalubusan ni Pharaoh, nagbabawi ni Pharaoh, kinamat da isuda. Imagine niyo, dahil nakakabal yung soldado, chariots of horses, tinagluganan na, versus DJ magmagnakan, kimol iti pagluganan da. Nung yung nakaskas daaw, nangabak, dagiti nakapaa, dagiti nakasandal, dagiti nakalugan iti kimol. Gaputa the battle is the Lord's. Laban niya Apo Diyos. Okay? Nalmos dagi jay nakakabaliw. Kita nyo nga ni Apo Diyos nga na inkari iti nalaka nga biyag. Inkari na iti victorious life. Di magnada awanti numunda. Di jay danom napait pala ang agriri da. Adot pagririan da. Yung nga nagmilagro ni Apo Diyos pinaimas na DJ danum. Rinomwar iti danum ijay bato tayo numunda. Iti dahi nga chimpo ijay Exodus 17:8-15. Ayatan nga kakabsat. Iti pagdalyasatan da adda iti madalanan da nga kalaban da. DJ makuna nga Amalekites ket kuna ni Moses kani Joshua piliyam dagiti soldado nga makilaban. Ket mapanak ijay bantay kaduak da aaron kani Or. Okay. Ta ingatok iti sarukod ni Apo Diyos ijay tapno mangabak kayo. Amuyo idi nga aglablaban da nga ngato ni Moses DJ sarukod na. Ngam amuyo panunuton yung man ti may sangal daw nga ingangato na iti ima na nga dati sa rukod na ay mabannog ka kusla nga imbis ta nalagan jay sa rukod ket dumagsen gaputa simpre ingangato na nga nabayag iso nga ididin magsen. Okay, inot nga bumababa ejay mat nga mga abak dagiti Amalekites gaputa no ingato na mga abak dagiti Israelitas. Wow, amen, mayat. Ngam no dumagdagsan DJ igam na nga sa rukod ijay nga mga bagdagiti Israelitas. So nga iti naramid da or ken ni Aaron.
In patugaw da ng aladat bato, nagtugaw ni Moses. Mabalin kayan tiyak tugaw. So nga nakatugaw. Nga masapol nga nakatakder. Kan inigaman da DJ imana. Okay. Dua siguro di kasi. Iso nga ni Aaron kani or ini igamanda DJ ima ni Moses. Iso nga awan na ramidan dagiti Amalekites. At dati nang igumi. Saan nga mabanog ni Moses? Dua at itinmulong aging gana nga malam na ingangato. Iso nga awan na ramidan dagiti Amalekites na ahabak da. Inabak dagiti Israelitas. Iso nga ijay Exodus okay 8:15 or 16 okay nagaramid ni Moses iti banner, nagaramid iti altar santo, nagaramid iti banner nga kunana Jehovah Nisi, the Lord is my banner. Anya iti kayat nga sawon ti the Lord is my banner. Okay. The Lord is my victory. Iso nga niya ti kayat nga sawon iti Jehovah Nisi. Umun-una para kada tayo dito nga namati. Ti kayat nga sawon the Lord is my victory. Jay kunak nga saan nga inkari iti nalaka nga biyag, saan nga inkari iti awan tirigat nga biyag, awan problema nga biyag. Ibaga kada kayo tinamati iso target ni Satanas. Wan, so target ni Satanas. Iso nga ti inkari ni Apo Diyos, it is victory. Okay, Romans 8:35-37. Who shall separate us from the love of Christ? Love of Christ. Will tribulation, mapadasan tayo tribulation, rigat, distress. Gason de nga distress. Persecution. Santay nga maiwasan ti persecution. Target na datayo ni Satanas. Ayatin nga kabsat masapol nga maawatan nyo DJ. Famine. Mapadasan tayo ti famine. DJ napalabas nga pandemic. 2020, 2021, 2022. Or nakedness. Kinakurang. Peril. Okay. Panagdandanag. Sword. Okay. Just as it is written, for your sake we are being put to death all day long. Nung makita yun lang lagi say biyag dagiti early Christians. Bawal iti mga sabada matiliw da. Kasi mo lang iti communist country. Okay. Ngumamuyo, we are blessed here in the Philippines. Gaputa saan nga matiliw iti mga kasaba. Ngum isuda paritan da, matiliw da nga mahabang nga maparparitan da, damor nga pumigpigsada ayatan nga kakabsat, dayjay iti biyag iti maysa nga Christian. Okay, ijay verse 37, in all these things, we overwhelmingly conquer through Him who loved us, overwhelmingly. Okay. Tiin kari ni Apo Diyos talagang nabalingit tayo. Kasano, babaan iti mangay ayat kada tayo na Jesus. Kasano ngayon pagkita na di ayat na kada tayo? Through the cross. Haan nga Valentine's Day. Through the cross ngayon pagkita na iti panagayat na kada tayo. Haan na ngayon baga nga ikatok tirigat yo. Ikatok dagijay kinapubriyo. Inbaga na siyak ti mailansa ijay cross. Siyak ti mangikaro iti baso. Iso nga iti cross, that is the victory of Jesus Christ. John 16, okay, 33. These things I have spoken to you, so that in me you have peace. Iso nga tinkari ni Jesus, talna. Okay, baligi. In the world you have tribulation. At dati tribulation to you. But take courage, I have overcome the world. Inabak na Jesus. So nga, the Lord is my banner. Ti baligin ni Jesus, baligit tayo. Hindi nga agbukboksing ni Pacquiao. Ti baligin ni Pacquiao, baligin kanon ti Pilipinas. Okay.
Isu nga nangabak dagiti Israelitas, inabak da dagiti Amalekites. Sanan to kuna nga Jesus fought for us in laban na da kami. Amoy ijay Colossians, but in all these things, apay nga sabali. Okay. Ijay Colossians ayat nga kakabsat, inlansa na amin dagiti bumusol kada tayo. Colossians 2:14. Okay, 2:15. Inlansa na amin dagiti nga bumusol kada tayo. Nagbaligi isu na ijay krus na. Isu nga tibaligi na ijay krus na. Ken number 2, isu nga the Lord is my victory. And number 2, the battle is the Lord's battle. Amuyo ijay Exodus 17:16 kunana idinangabak dagiti Israelitas kontra iti Amalekites. Kuna ni Moses, the Lord has sworn, the Lord will have war against Amalek from generation to generation. Ibagbaga na dito yung ati kalaban dagiti Amalekites, it is God. Kayat nang nasawon ni Apo Diyos tigapuna nga mga abak dagiti Israelitas. Kasjay tayo no apay nga manghabak tayo iti rigat, manghabak tayo iti challenges, manghabak tayo kadagiti persecutions, kadagiti manguy-uyaw kada tayo is because God is with us. The battle is the Lord. Laban ni Apo Diyos. Isungan ni Samuel ibagbaga na apay nga inabak na ni Goliath. Kunana nga the battle is the Lord's. 1 Samuel 17:47. Laban ni Apo Diyos daytoy nga ni Goliath in may baban iti sword na, baban iti spear na, baban iti javelin na. Ngem anyati kunani David in mayak nga di isling shot ko, in mayak iti nagan ni Apo. Sanan to kuna, it is not by spear that I will, by sword, spear, javelin that I will defeat you. It is the battle of the Lord. Laban ni Apo Diyos dayto. Isu nga tayo nga Kristiyano, inawat tayo ni Apo Diyos saan nga nalaka iti biyag, narigat iti biyag, nganti laban tayo, laban ni Apo Diyos. Naawatan tayo. Kas dati pa nag-Kristiyano. Adok kalaban ngam ni Apo Diyos adda ijay side tayo. Number 3. Nawatan tayo. Antay nga mabutang, the Lord is with us. Apa ini etiket nga sawon di the Lord is my banner. Umun-una, the Lord is my victory. Number 2, the battle is the Lord's battle. And number 3, thanksgiving to God for victory. Agyaman da. Apa nga nagaramid ni Moses iti altar ken iti maysa nga banner nga patakder na gaputa agyaman da iti baligi. Tunggal ada kaditi baligi tayo agyaman tayo kadi. Okay. Agyaman tayo mata ako ni Apo Diyos. Umay tayo nga agdayaw iti church. Umay tayo nga agdungog iti sauna, agmeditate. Agdaydayaw agkararag. Ikararag tayo dagiti inimis tayo. Amen. Saan nga hindi inaaway ang mga kaaway, kundi pinapanalangin sila, ipanalangin na sila ay pagpalain ng Panginoon. Yun ang panalangin ko kagabi. Ipanalangin ang mga kaaway na pagpalain sila ng Diyos. Amen. Agyaman tayo, 1 Corinthians 15:57. But thanks be to God who gives us victory through our Lord Jesus Christ. Gapu ka na Jesus nga agbalbaligid tayo. Iso nga awanti maiparamag tayo. Hantay nga iparamag nga kunata yung napigsa tayo. Hantay nga iparamag tayo inararamid tayo. Amin nga pigsa tayo. It's because of Jesus Christ. Because of the cross of Jesus Christ na awatan tayo. Ayatin nga kakabsat. In karina nga, we are victorious. Okay? So nga ito nga kakabsat, karini Apo Diyos, saan nga nalaka nga biyag, ulitok manon, tiin karina, baligi.
manipod kadagiti amin nga problema, amin nga persecution, amin nga challenges pagpagnaan tayo. It is only through His Son Jesus Christ, not through your offering, not through your good works, but through the cross of Jesus Christ, because He loves you so much. Amen.